Hello guys, in lâu tầm trải em video thân này kalau lên leta tung video tur hi thilpoi mol tuk mai kalau shit don chuwa chu salon vela kan na thona vela hian I think client te customer te kan attend dan le kan biak dan te chuan treatment an laka service te antia haircut te antia chu I think product kan suggest dan te nge mo in lama care dan te kha don ta ni chu luk takin longa thada ula chuan tuna doctor nang chuan amma sain hey client te hian regular client te kan nei thua antinan stylist sang sang ganom ta category in ganom ta antinan tuna ka thona kan sar hi owner ane boka creative director ane boka anin asan panle regular client anga ta chun anoi che hian advanced stylist kan ti ta senior stylist advanced stylist mo tu ombok ta chun adot le senior hair stylist kanom ta hai ke mani ang temo chuan ke senior stylist in kom ta chun adota salon stylist in kanom le ta chun to berat graduate stylist mo junior stylist chuan kan dora hian haircut bi ka hian asan ba in junior stylist hi jasari somnga ania intran dan mo Papo menche po haircut sim ka jasari somnga nia no pangpo clearol po puting po jasari somnga nia chuan salon stylist zaria somnga nia senior stylist sanghat den ni ania advanced stylist sanghat zanga ania chuan kan sar ka ti chu creative director chu sang ni anita ni chuan tuna ka thona hi B Blunt ani kan company mingi Hyderabad a hian branch pani kan neya Jubilee Hills ale Kondapura kan nei ta ni chuan B Blunt hin lian em India hian munrang rang ma Guwahati te Bangalore Mumbai atam mai seng lo ka bing lo ka en lo chuan khoi tenge ka selo chuan kan owner hi aduna actor ania ami him mai chia ania chuan apasal hi ma khan Bollywood star mo film star afaran actor ngan lawin nei ve zoi to ania khami awang kan keni B Blunt company kan minga tha ma Bollywood te bo styling sang kan attend ve thin ni mo Hyderabad apo khan South Indian actor Allu Arjun te Anau te mo te hairstyling te kan ti saka chun Bahubali atang do pa Prabhas te khama kan sar kha wakal thina kini chu kan lang thalo chun Anil Kapoor hi kan senior stylist hian awa styling sak thina tiang neu kha Mumbai phi chun an lar ma chun company hi liana chun B Blunt mingin product san pale ning kan nei bok ta chun B Blunt product sim po khan kina kalau tilang anga product thatak ania mantlom si thasi mo acha theya adu tan khan ta cha sawek theya thabok si tlom si chuan kan product sim shampoo and conditioner mask te color protection ani nga vek bok ani tikha lo thata wala stylist te hian nge client te kan attend dan chuan kan in phan hiam em ni mo salon na achen chu he phone calling ateng appointment ten siam ta antinan kaman dan hun azirin mo appointment kan neya dar kar khat dana tekhan kan nei ta ani khata hian tlam puin pali panga samkat binga kan de thina treatment te color te om chun araya keratin phe jo dar kar khat le ti dania permanent straightening phe jo dar kar li te aw ve thina dileng te kan dai ve thin mo kan ding char kan thu reng man big lo lunch te darowa tekhan kan ai thin ni chang chon mo busy life ve phe chon weekend a hian Friday Saturday Sunday hi Friday weekend a kan chial tera Friday Saturday Sunday a hian chol thai ani lawa kan chol ve thelawa we off pa kan nei lo han cho kan buai lai tak ani chong client hin rong kal ta appointment an siam ta denan kan mingin tian appointment dar so ka ta haircut ta sen no kal chenga kan uis ta ne
good morning sa good evening sa TV kan uis photta chuan kan ming kan sila ke hi bi tia kan ya istoi na stylist to kan ya enge pui theina che kan yen ti kha kan ti photta ni ti chuan lun che ha kan foi phei ta ni chuan min sil ta hair cut chu ka du de ta ni hair cut chu du ma se ma sabra jong consultation kan ti photta asam kan endika scalp kan endika enge mo mem den raf to mem jong kha kan verify photta chun asam te nge achievem overem a weekend a roem no break ste mem her lo standing nga kan en veka chun break ste chun ro chun chu tila chu service to hair spa te to wen chu ti level kan suggest thin ani chuan hair kan cut don re ngin sufai ma support dogin hair kan cut ngai lova tirnan kan suma support ta sem i kan consultation zo khan kan verify na tuhan shampoo and conditioner mask man tu kan sengal ta kha kan sil thaw ha chun hair wash section ha kan soi phya tu chumang la chu i manangai shampoo and conditioner la hi mang ro kan chu putin ya ju kan manga ting kan sil le nin o mang ro ti chun kan manga ni lo chun in lama man dik kan en ti chun chumi chu man dik chu min sil ta khami ang ming ang mo an product i antinan L'Oreal kenin wela kan mangta Biblan te kan mangta Sebastian te system professional te kan mangta chun L'Oreal la tu chu ka mang beng ten nan den ra shampoo ka manga ti chun system aponom thawa den ra shampoo kan mang mai mo company nang se khangai lowa chun hei system a hi kan neya hei thai ma hei mang ve ro kan dita te kan ma kan suggest ta chun hair kan wash so shampoo in chun conditioner ma mask kan chia zo kan tiêu phái le thì kan hair section kan roi phei le ka ting kep te kan ruwa kan da chuan hair cut kan chang chin ta ni chuan denan treatment te lo la ta se keratin te mo permanent straightening te hi client te na poimo enin kati sil hei kan suggestion chu le client te na anti swol tlang pui chu ka lo silang chunga kan su za lo nga en tinan i group ba pakhan WhatsApp group ba pakhan kalau zot chen chu hey doctor mithiam mo dam lo an kol tu le hairstylist nge in an na pakhatal te ha kalau zona kalau siam to ha chen chu an changa he sam lam chung chang an sia te ta khan adik tho ni chun a poima ber chu doctor le hey stylist ke ma te kina kamin an na pakhat chu consultation mo dam lo ta la emo dam lo na wakal ta la consultation an tema support ang consultation form fill up photanga chun amani pe chun doctor ron tu chu chuni doctor ron mungai an dita chun ke ni chu ammanangai lo consultation ka form kan fill up to pa kan check vek ta nge problem te khamo chun zo kan an na pakhat pot ta ni chun doctor alu le tai la dam idam lo ta tin en kol ta che a check ta che i khosik pui nei ta lang khosik dam loi te a check vek nuwa che le history a zo nuwa je ti ka train nge khosik tran zong zong atiang che hang ga nipon ti ka train nge color te in noya he eng ti ka mi nge eng color nge man ti mo tan zot ve re kan ni mo jon history ha kan se do ni eng wai nge sam kha ro chan ha kan zong chuak lu ta ni chu kan ti vek phota chon doctor alu leng doctor khan tin na check vek ta nang chu ai kwa sika chu lo ai ro chu hei dam do chon cha hei lo ai la chon ni tin mum khat mum ni te choi khama chu choi nuwa chu choi zwa jana hei chuna te mum ni mutum te khan ni ta dam do list pe che dam do dora te hang in valai ta ni kan valai ta ting che hang ga ni pon hey keratin te straightening te emo haircut phin man nom kan product kan suggest kha tiang che han kan cho ve thau ni timan keratin treatment lo ti zo ta se sulfate free keratin a hian keratin le permanent straightening a hian sulfate free product kan suggest lang pui ta chan chu treatment an lak awang khan sulfate free shampoo le mask mo kan suggest ta hi le ngai hi lo mang thin ro chon keratin hi thlathum la thlali te result om thina hemi man lo chun aro le watanga eng chele wat meng at thin la then chun nei lo thina ni kha anti sual katia ke chun
treatment in tin chuan keratin the treatment in tin chuan chu product stylist tina kan suggest leitura kan ti cheu kha lei sam tur ni to lo mo chan chu treatment kha in tin mewa idam lo miwa ikwa sik mewa dam don cho ai lei lo kha chu ni e lo e chun jom lo kha chun mo dam chun jom kha dam that kha har ni mo tiang che han sampo keratin kha ti ta la chu sulfate free shampoo mask hi kan suggest cha kar khara voi ni lo mangla kar khara voi thum lo mangla kan ta kha tiang chi ngan dam doi le yang chi khan shampoo le conditioner kan suggest khalo le ta la chu sam chelu tok sam bung tok mo te ha han a veng thei cha i result pokatlen long lasting ang mo thali te thanga te en kol dana zir ni saluna kainin kam treatment kha pongil te te ho kan na kan zo to kan ti zo to a en kol kha nang mani ni to ni in lama mo ha in lo thiam ta ula thiam lo nom ta te han poi me ma i kar khat nu te biti ha keratin kan ti zo che sei eng ma re lom lo kan ta ka om ve the cái nin sui lấy lo ti lo ti kha moi to se kan thei lo cái nin kha kan ti rem lo a va ji lo ve lo kal le la hai kan lo en di kang eng ye chan te kan te ti kham mo chuan box color hai Garnier Revlon Godrej ti hoi ko en lo mang to lo la sam ati che em ati bung ani mo sam ati ro kha em man chuan permanent straightening ati thela keratin chu thaya kha sam ati che lo mang to lo la professional product kha lo mang to ro intenan color po mo shampoo and conditioner te po ma sa te po professional product nge aman to nge amana to chan ko nge ta ni kha lo mang nge ta na in se thiam kare khang ka ron soi ho kha apoi mom ma video dang kalo sim zelanga ti yang ka thai chen chen in practical video te po mo hair cut lai te color lai te chuan curly hair and cool dan styling dan te hair styling hang te ga no siam ka tumanga chuan chumi jong ka ti ma chun hei theory hi ka ron te pot ta ni in thia thiam thei na tur khan mo sam hi thia thiam harania chu wangania thia thiam thei nan tur step by step in ka ron soi phot ni mo kan sam hi samjai hi asina te en tok chun mal khatang to ba ma se kha kan samjai thu thum lo mo internan layer mo step hai pencil ang daw yan pencil core kha thua khan ta se por chung la ma hnuai a thing a chung kha thua ni na ta se chun a pencil dum tak kha thua thum na ne ta se chun ma saber hi cuticle kan tia chun adot le hi cortex chun alai mi ha medulla ne kha kha ni ta ka samrai kha i hriat thiam phula nga ya chun engpo treatment ti la engpo color ti la some condition shape la some condition la chuan product is strong ani permanent straightening some che over permanent straightening top te akang cheva kan ni mai khang te ha khang te ha hria nga ya kha theory ga ron be phot ta tun video bi ga chuan kha kan ta se next video kan ni mula thodon ya bye bye